بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فنواصل مذاكرتنا لهذا الكتاب المفيد القيم الذي هو توصير الخلف بضابط الأصول التي من خالفها kharaj an manhaj salaf fa insyaallah taala eh, ma kharajna min hadzal kitab illa wa qad akhadna bil fawaid allati tadhammanaha hadzal kitab insyaallah taala dan sebagaimana yang telah saya sebutkan di pertemuan yang lalu bahwa pertemuan kita ini adalah pertemuan yang sifatnya mudah karah saling mengulang dan saling mengingatkan hanya saja kali ini saya yang bagian membaca ya kali ini saya yang membacanya dan insyaallah taala sama-sama kita saling <coughs> memberi faedah antara satu sama yang lainnya fa <coughs> kullun minna yufidu ba'dhuna ba'dhan wa yastafidu ba'dhuna min ba'dh طيب katabun lahi rahimahullah taala فكل مسألة نعم فليس كل مسألة سبير جني حلامة تيغا فليس كل مسألة يضلل فيها المخالف والمخالف نائب الفاعل يعني نائب الفاعل الذي في مغير الصيغة يضل يضلل وإنما مدار ذلك مدار ذلك كله كله لفظ apa namanya ini توكيد ya untuk dzalik dzalika isim isyarah mabni ya fi mahalli uh, jar mudhaf ilaih bagi madar madaru dzalika kulluhu ala ma idza kanatil masalatu aslan min usuli ahli sunnati wal jamaah aula kesimpulannya kata penulis maka setelah beliau menguraikan kepada kita uh, penjelasan yang sebelumnya Bahawa seorang itu dikatakan ahlul bidah apabila menyelisih Alkitab Al-Mustabin. Ya, sesuatu yang sangat jelas e, penyebutannya di dalam Al-Quranul Karim. Ayatnya cukup jelas dalam hal itu. Wa sunnatul Hadis dalam hal tersebut juga adalah hadis yang masyhur, hadis sangat banyak yang sangat tidak mungkin orang yang sekali berdia tidak mengetahui hadis tersebut. Atau kata beliau dengan mengkilkan ucapan Ibnu Taimiyah yang yang lalu, ma ajma'a alaihi salaful ummah dia meninggalkan atau menyelisih sesuatu yang para salaf telah sepakat di atasnya tetapi ingat qaidnya la ikhilafan la yu'adaru fi khilafan ya khilafan ini maf'ulun mutlaq yang menerangkan maksud daripada man khalafa cara dia menyelisih hal tersebut adalah sebuah dengan sebuah cara yang tidak mungkin bisa diberikan uzur beda-beda halnya misalkan kalau dia orang A, Awam karena sangat mungkin orang awam tidak mengetahui suatu hukum walaupun hukum itu sangat jelas dalam Al-Qur'an atau hadis. Ya. Sangat sangat mungkin orang awam tidak mengetahui hukum al alal khufain. Tapi kalau dia seorang ahlul 'ilm tiba-tiba menolak permasalahan al-masu'al khufain, ya. Maka ini sesuatu yang dan dia berada di kalangan eh, lingkungan ilmu agama, maka ini sangat tidak mungkin eh, dia tidak mengetahuinya. Maka kata beliau sehingga tidak semua masalah di mana orang yang menyelisi dalam hal tersebut dia langsung disesatkan. Seti ya, tidak setiap penyelisihan orang yang menyelisihi itu dikatakan sesat. Akan tetapi kaidahnya adalah apabila yang dia selisihi tersebut salah satu dari prinsip ahlu sunnati wal jamaah. Apa saja contoh-contohnya telah boleh sebutkan di lembaran yang sebelumnya yang telah kita baca bersama dengan menukilkan ucapan Sufyan bin Uyainah, Ali bin Al-Madini, Ibnu Qutaibah, ya, dan yang lainnya. Aula. Ini kaidahnya. Dia menyelisih salah satu dari prinsip Ahlus Sunnah wal Jamaah atau kati? Tidak. Su'ilal Imam Ahmad, Ahmad bin Muhammad bin Hambal, fahwa uh, mimman nusiba ila jaddi. اما اسم ابيه فهو محمد فهو احمد بن محمد بن حنبل احمد بن bin... احمد عن من قال ابو بكر وعمر وعلي وعثمان فقال ما يؤجبني هذا القول قيل له فيقال انه ممتنع قال اقرح ان ابدعه البدعه الشديده قال امام احمد عن تنطق اوراق ينبركتا ابو بكر وعمر وعلي وعثمان انما انسان كنبه وعلي ليتسغث Uthman. Ya. Yeah. Maksudnya dalam masalah al-mufawwadah, al-mufawwadalah al bukan dalam masalah khilaf, khilafah sebagaimana yang telah kita terangkan di pertemuan sebelumnya. Maka Imam Ahmad menyatakan ucapan dia ini tidak membuat saya kagum. Maksudnya saya tidak suka dengan ucapan seperti ini. Artinya lebih tepat Abu Bakar wa Umar wa Utsman wa, wa Ali. Kemudian dikatakan kepada beliau, berarti orang ini kita katakan mubtadi' saja wa Imam Ahmad. Kita katakan mubtadi saja. Apa kata Imam Ahmad? Saya tidak mau mentabdi' dia dengan bid'ah yang syadidah. Kenapa? Yang pertama ini dalam masalah al-mufa al-mufadalah. Bukan dalam masalah al-khilaf al-khilafah. Okay. Yang, uh, yang kedua, ada ihtimal yang lainnya. Ya mungkin supaya ditegakkan Uh, al-hujjah ya nasihat ya atau bisa jadi karena kan al-jahl ya kemudian kata beliau qila lahu faman qala Abu Bakar wa Umar wa Ali wa sakat falam yufadzil ahadan juga ditanyakan kepada Imam Ahmad wa Imam Ahmad ada orang berkata Abu Bakar Umar wa Ali tanpa menyebutkan Uth, Uthman dia setelah berkata Abu Bakar wa Umar wa Ali diam tidak menyebutkan siapa yang paling utama di antara mereka. Nih, Abu Bakar, wa Umar, wa Ali. Ini kan wa. Wa yufidu mutlaqul jama'. Secara hukum asalnya kan? Asal wa wa yufidu mutlaq al jama'. Kesamaan hukum antara isim sebut sebelum wa dengan isim setelah wa. Ya. Maka kata beliau la yu'jibuni aidan hadzal qaul. Saya tidak suka ucapan seperti ini. Karena kalau mau lebih ilmiah dan lebih jelas Abu Bakar summa Umar summa Utsman summa Ali. Ini orang cuma menyatakan Abu Bakar wa Umar wa Ali. Dan ucapan yang seperti ini apalagi di zaman fitnah misalkan di zaman yang sudah munculnya si Syiah atau ada yang pemahaman atas syiyuh. Ya. Terkadang ucapan yang seperti ini sangat tidak terpuji walaupun maksudnya mungkin tidak mengabaikan keutamaan Utsman Sebagaimana yang telah kita bahas di pertemuan yang lalu, sebagian ulama menyatakan jangan cuma menyatakan Al-Qur'an kalamullah. Tidak cukup sampai seperti itu. Sampai di situ, tetapi tegaskan Al-Qur'an kalamullah ghairu makhluk. Karena ada juga yang menyatakan Al-Qur'an kalamullah tetapi maksudnya nafsani yang ujung-ujungnya juga adalah makhluk. Sampai sebagian ulama yang lain menyatakan tambah lagi dengan ucapan berikutnya. Maka kamu katakan Al-Qur'an kalamullah ghairu makhluk sautan wa harfan. Karena ada yang menyatakan Al-Quran kalamullah, dia bukan makhluk tapi suara dan dan hurufnya itu dari Jibril. Berarti ujung-ujungnya Al-Quran adalah makhluk. Karena suara Jibril adalah suara makhluk. Suara makhluk adalah makhluk. Jelas ya? Maka tak Imam Ahmad disampaikan kepadanya. Ada orang yang hanya berkata Abu Bakar wa Umar wa Ali. Bukan Abu Bakar, Zuma Umar, Zuma Uthman, Zuma Ali. Dia hanya menyatakan Abu Bakar wa Umar wa Ali. Kemudian diam tanpa mengutamakan siapa yang paling utama di antara mereka. Ya. Maka kata beliau saya tidak suka ucapan yang seperti ini, artinya kurang tepat. Iqilalahu maka orang tersebut kembali bertanya kepada Imam Ahmad, "Fayuqalu mubtadi'." "Fayuqalu mubtadi'." Apakah boleh kita katakan dia sebagai mubtada' sebagai mubtadi' ahlul bidah?" Kata beliau, "Ya, yu'jibuni hadzal yani, qaul." Yakni al-qaul bi annahu mubtadi'. Saya juga tidak suka untuk langsung membtad'kan orang tersebut. Ini menerangkan kepada kita kehati-hatiannya para ulama, para ulama. Mereka secara kaidah umum tegas, prinsip tegas terhadap ahli bidah ini tidak ada perselisihan di antara ulama tentang wajibnya menghajar ahli bidah, wajibnya mentahdir ahli bidah. Tetapi ketika mereka mempraktekkan kaidah tersebut kepada individu orang yang jatuh ke dalam kesalahan, di situ kita lihat mereka cukup berhati-hati. Apa di antara buktinya ikhwanul kiram rahimani wa rahimakumullah? Kutub Al-jarhi wa Ta'dil. Ta Coba antum buka tahdhimul kamal, tahdhibut tahdhib, ya. Taqribut tahdhib, ya. Yeah. al-alam an nubala hampir tidak kita dapatkan atau sangat sedikit ada rawi yang muttafaq alih. Hampir setiap rawi dari rawi hadis fihi jarh wa fihi ta'dil. Ta Kecuali a'immah al-masyhurah seperti empat imam madhab ya yeah. atau Imam Ahmad, Imam Malik, Imam Ahmad Imam Syafi'i. Kalau Imam Abu Hanifah sebagian ulama salah memiliki akwal terhadap beliau. Ya. Tetapi secara umum hampir tidak kita dapatkan ada rawi yang muttafaq ala adalatih atau muttafaq ala jarhi. Kebanyakannya dari rawi-rawi hadis dia di satu sisi ada ta'dil ta dari sebagian a'imah, di sisi lain dia punya jarah dari a'imah yang lainnya. Bukan berarti kita bukan berarti dari itu para ulama salaf tidak sepakat terhadap kaidah mentahadir dan membaikot ahlul bid'ah. Tetapi ketika mereka mempraktekkan kaidah itu kepada individu orang, mereka sangat berhati-hati. Ya. Di situ sering terjadinya perselisihan, perselisihan. Nah, sebagian penuntut ilmu agama langsung mengambil kesimpulan, menarik kesimpulan berarti kalau dia tidak mentahadir kesimpulan berarti dia membela ahlul bid'ah. Berarti orang tadi tidak memahami, tidak menjalankan kaidah ulama salaf dalam menyikapi ahlul bidah maka dia pun mengambil dan mengkilkan ucapan-ucapan ulama salaf yang sifatnya umum orang yang mencintai ahlul bidah maka dia dihukumi dari mereka orang yang berjalan ahlul bidah maka dia dihukumi dari mereka orang yang ahlul bidah tidak boleh diberikan salam dan seterusnya padahal praktek ulama salaf sendiri pada individu rawi atau seseorang mereka seringkali berselisih berselisih bukankah imam syafi'i terkadang menyatakan tentang surau, rawi haddatsani wahwa thiqah uh, rajulun thiqatun indi Sedangkan Imam Ahmad Yahya bin Ma'im menyatakan tentang dia kad kadzaab. Siapa nama rawi tersebut? Saya lupa Ustazul Qurnain. Hah? Ibrahim. Muhammad bin Ibrahim. Hak kata. Ya. Yeah. Wa huwa thiqah kata Imam Syafi'i. Imam Ahmad dan Yahya bin Ma'im menyatakan dia kadzab. Ya. Yeah. Jelas ya? Yeah? Baik, qal وقال ابن تيمية في مسألة المفاضلة بين عثمان وعلي رضي الله عنهما هذه المسألة ليست من الأصول التي يضلل فيها المخالف عند جمهور أهل السنة لكن المسألة التي يضلل يضلل المخالف فيها هي مسألة الخلافة الإمام ابن تيمية berkata dalam masalah مفاضله mana yang lebih mulia dari sisi kemuliaan? keutamaan antara Ali dan Uthman. Kata beliau ini bukanlah masalah prinsip yang apabila ya, yang boleh disesatkan orang yang menyelisihi jumhur ahli sunnah dalam hal ini. Jumhur ahli sunnah dalam hal ini bahwa Uthman lebih afdal daripada Ali. Jumhur ulama salaf demikian. Bahawa Uthman lebih afdal daripada Ali. Nah orang yang menyatakan Ali lebih afdal daripada Uthman. Dari sisi mufadalah. Dia telah menyelisihi jumhur ulama salaf. Tetapi dia tidak boleh disesatkan. Tidak bisa dikatakan mubtadi ahlul bidah. Kenapa? Karena ini bukan masalah asal. asalnya dalam masalah ini adalah yuk masalahul khilafah. Kecuali dia sudah menyatakan Ali lebih berhak menjadi khalifah setelah Umar daripada Uthman. Baru dia yudhallal. Sampai-sampai Syekhul Islam menyatakan dalam beberapa Uh, kitab beliau adzal min himari ahli lebih sesat daripada keledai uh, peliharaan kalau dia menyatakan bahawa ali lebih berhak menjadi khalifah setelah umar daripada Uth, uthman ya yeah. tentang masalah Jelas ya jemaah demikian juga adalah masalah akidah aqid. ya yeah. contohnya misalkan ada para masyaykh mereka sepakat tentang kaedah, mentahdir ahlul bidah, memperingatkan ahlul bidah. Rupanya pas praktek kepada individu seseorang, sebagian masyarakat lain menyatakan dia fulan, hisbij, fulan ahlul bidah. Syekh yang lain menyatakan dia enggak ahlul bidah. Tapi mereka menyebutkan dia punya kesalahan, tapi kesalahan dia tersebut bukan kesalahan yang mengeluarkan dia dari sunnah, masih bisa diambil isti istifadah darinya. Datang sebagai penuntut ilmu agama, langsung dia ambil ucapan-ucapan ulama salaf yang umum yang menerangkan bahayanya memuji ahlul bidah kepada syekh yang tidak menganggap ahlul bidah orang yang memiliki kekeliruan tadi. Jelas ya? Nah, di sinilah seling letaknya pertengkaran di antara tullab, tullab ya tulab tulabul ilm. Pada lihat ini ucapan Ibnu Taimiyah. Kata beliau, orang yang menyatakan Uthman lebih mulia daripada Ali, dia menyelisihi pendapat jumhur salaf. Tetapi dia tidak boleh disesatkan. Karena itu bukan masalah asal minal usul. Kecuali dia menyatakan Ali lebih berhak menjadi khalifah setelah Umar ketimbang Uthman. Jelas ya? Eh? Ini kan menyelisih jumhur salah. Bukan hanya menyelisih satu atau dua ustaz. Lah, sebagai penuntut ilmu agama sekarang, dia mengeluarkan seorang da'i, seorang ustaz yang belajarnya luar biasa, jasa yang untuk sunnah luar biasa, siang dan malam membahas Uh, sunnah mengajak manusia kepada tauhid dikeluarkan dari sunnah gara-gara berpendapat boleh nyoblos boleh memilih kita enggak bahas boleh buat partai ya boleh memilih demikian pula sebaliknya ada sebagai menurut ilmu agama tidak mau belajar lagi kepada seorang ustaz karena ustaz tersebut berpendapat tidak boleh memilih dan telah menyelisih usaha-usaha lain yang berpendapat boleh memilih ini kan lebih enggak nyambung lagi. Padahal Imam Ahmad menyatakan. Orang yang menyatakan Ali lebih afdol daripada Uthman. Dia telah menyelisih jumhur salaf. Bukan sekedar menyelisih satu dua ustad. Tiga empat lima ustad. Satu dua lajnah. Tapi menyelisih jumhur ulama salaf. Ya. Yeah. Tapi tidak disesatkan. Karena itu bukan masalah asul minal usul allati yudhallalu al mukhalif. Jelas ya? Eh? Kecuali dia menyatakan Ali lebih berhak menjadi khalifah setelah Umar ketimbang Uth Uthman. Naam. Fahadha, kata penulis, Fahadha bayanu minal imam Ibni Taymiyah Ibni Chaymiyata, badal atau atful bayan Ibni Taymiyah minal imami Ibni Taymiyah badal atau afwan, badal atau naam, badal atau atful bayan Hah? yang rajih Allah wa'ala memang terjadi khilaf di antara nuhah al-mutaakhirin. Bahawa yang rajih badal dengan atful bayan tidak ada bedanya. Dan itu lebih mudah. Ya, Yang rajih tidak ada perbedaan antara badal dengan atful bayan. Kaedah pada badal diterapkan juga pada atful bayan. Jelas ya? Setiap atful bayan boleh dikatakan badal, setiap badal boleh dikatakan atful bayan. Itu yang rajih. Nah, Wallahu'alaikum warahmatullahi Annal mas'alata dan ada kaidah dari Syekh Nimin. Dalam masalah nahwu, kalau ada perbedaan di antara ulama nahwu, ambil yang paling mudah. Dari pendapat ulama nahwu ya, selama ya eh, tidak menyelisihi eh, hal yang dimaklumi dalam bahasa Arab. Ini dalam nahwu ya, ambil yang paling mudah. Ya. Dalam masalah nahwu. <guduh> ya nanti perluaskan ya. Baik. Ana mas masalah yang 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 al yang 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 di yang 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 masalah yang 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 kemudian dia menyelisihi kebanyakan ulama salaf jumhur maka tidak boleh disesatkan ya yeah. jelas ya contohnya misalkan apa seperti yang disebutkan oleh Ibnu ya tadi kemudian juga contoh yang lainnya adalah masalah-masalah yang terjadi khilaf di antara ulama misalkan orang yang memakai celana isbal tanpa sombong dan masalah isbal kan ada tiga poin Yang pertama mereka sepakat bahwa tanpa isbal itulah yang terbaik, itulah yang paling sel selamat. Yang kedua orang yang isbal dengan tujuan sombong, ya gegaya ini sepakat ulama salaf juga haram. Yang terjadi khilaf adalah apabila dia berisbal tanpa niat sombong. Ini ada tiga pendapat di kanan ulama. Ya, yang pertama menyatakan tetap haram karena kemuman hadis dalam hal itu. Yang kedua berpendapat makruh. Sebagian ulama yang lain-lain menyatakan mu, mubah. Tentunya yang paling afdal di sini adalah tidak. Namun andai kata ada orang yang ya, mengambil pendapat yang mubah atau makruh. Dalam masalah tauhid, manhajnya luar biasa siang dan malam mengabajak kepada tauhid, mengajak pada sunnah, memerangi syirik, memiliki bid'ah. Ah. Dan dia pun tidak membangun prinsip di atas apa yang dia ambil tersebut. Tidak membenci orang lain yang mengambil pendapat, yang bertentangan dengan pendapatnya. Tidak bisa kita keluarkan dari sunnah. Jelas ya? Ini kaedah dari syekh. Ya. Perkara yang seorang itu disesatkan karena menyelisihinya adalah hal yang telah terjadi kesepakatan di kalangan ulama salaf. Ya. Contohnya tadi masalah keutamaan Uthman dan Ali. Sangat masyhur di kalangan ulama salaf bahwa Uthman lebih afdal daripada Ali. Tetapi andai kata ada orang yang berpendapat Ali lebih afdal daripada Uthman. Dia tidak boleh disesatkan. Kecuali kalau dia menyatakan Uthman Ali lebih berhak menjadi khalifah setelah Abu Bakar setelah Umar daripada Uth Uthman. Baru disesatkan. Nah, karena masalah khilafah masalah mujma' alaiha. Indah salaf. Adapun al-mufadalah bainahuma ya falaysa amran mujman alaih. Qal walati ishtaharat muwafaqatuha lil kitab wa sunnah. Dan perkara yang sudah jelas-jelas ayat dan hadis di dalamnya. Ya. Contohnya kamas alati taqdimi khilafati Abi Bakar, thumma Umar, thumma Uthman, thumma Ali masalah bahwa dalam masalah khilafah yang paling pertama adalah Abu Bakar, kemudian Umar, kemudian Uthman, kemudian Ali. Tiba-tiba ada orang yang menyatakan Ali lebih berhak menjadi khalifah dari Abu Bakar, daripada Umar, daripada Uthman. Maka ini dia disesat, disesatkan. Wa ammal al mufadalah baina Uthman wa Ali radhiyallahu anhuma falaysat minal al usul li'annahu qad waqa'a fiha khilafun baina as-salaf. Adapun masalah mana yang lebih mulia antara Uthman dan Ali maka ini bukanlah masalah yang prinsipil masalah prinsip yang orang jatuh uh, orang yang menyelisihi sebagian besar ulama salaf dan hal itu dikatakan sesat tidak sampai seperti itu kemudian kata penulis rahimahullahu taala wali hadza kana aimmatul islami muttafiqin muttafiqin kenapa mansub ini kenapa mansub muttafiqin خبر كان وعلامة النص به ايش؟ الياء المقصود ما قبلها المفتوح ما بعدها أي أيوة وظن عن الفتحة لأنه جمع المذكر سالم والنون أي أيوة وظن عن التنوين نعم على مراجعة مراجعة والله على تبديع من خالف في مسائل الأصول خلافا لا يعذر به Perhatikan kaitnya la khilafan la yu'dharu bih. Bi khilafi man naza'a fi masail al-ijtihad allati lam tablugh hadzal mablagh. Oleh karenanya, a'immatul Islam imam-imam kaum muslimin mereka sepakat mentabdi orang yang menyelisihi ulama salaf dalam masalah akidah, dalam masalah prinsip khilafan la yu'dzaru bi. Ini kaitnya. Dia menyelisihi mereka dengan cara yang tidak bisa diberikan uzur. Yang tidak bisa diberikan uzur kepadanya. Beda halnya kata beliau bi khilafi man naza fi masail al-ijtihad. Beda halnya kalau dia menyelisihi berselisih dalam hal-hal ijtihadiyah yang tidak sampai kepada tingkatan yang seperti ini. Maksud tidak sampai kepada tingkatan seperti ini. Ei laysa aslan min usuli ahli sunnati waljama waljamaah almujma aleha. Kuy. Kata Abu al-Qasim al -Qasim taymi Kata beberapa ulama. Maksudnya, mereka berbeza di dalam masalah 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 Sebagian ulama menyatakan apa yang para ulama berselisih di dalamnya. Min al-masail min tafsiriyah ya, tabi'idiyah. Dari masail, fasal-fasal pembahasan-pembahasan yang sifatnya ijtihadiyah, ya itu yang maksudnya adalah al-fiqhiyah ya. Wal furu' ad -didiyah. Dalam masalah furu' masalah masail fiqhiyah ijtihadiyah. Maka seorang tidak sampai dikatakan mubtadi'. Sekalipun mungkin pendapat dia tetap dibantah karena lemahnya pendapat tersebut. Masalah rot itu masalah lain lagi. Ya masalah membantah pendapat yang lemah itu masalah lah. lain lagi yang sedang beliau bahas adalah mentab tabdi tidaknya. Adapun masalah rot itu masalah luas, ya kan? Terjadi arrot antara Syekh Albani dengan Syekh Hamud at Wajiri masalah menutup wajah, ya. Dan juga dalam hal-hal yang lainnya. Yang ketika kita melihat tulisan mereka antara berdua, kayak kayaknya kalau Syekh Al-Bani jumpa Muhammad Tuwaij, hamud Muhammad Tuwaijiri rahimahullah akan berantam. Pada disebutkan oleh beberapa guru kami ketika mereka berjumpa berdua saling memuliakan. Ya. Yeah. Sampai ketika anak Syekh hamud Tuwaijiri eh, menikah jika saya enggak salah ingat Syekh Al-Albani diundang dan datang disambut luar biasa oleh Syekh Hamud Tuwaijri, diberikan kopi dan di situ ada juga ada Syekh Bimas ketika mereka mau salat, maka Syekh Bimas atau Syekh Hamud Tuwaijri menyatakan alim nas sunnah. Wahai Syekh ajarkan kami sunnah Nabi dalam salat. Ya, yeah. padahal kalau kita baca rot Syekh Albani kepada Syekh Hamud Tuwaijri dalam masalah ya yeah, menutup wajah bagi kaum wanita sampai sampai ada kalimat sahibul hawa Hh. Nah, kalau ada penuntut ilmu agama yang suka dengan yang panas-panas, wah. Ya. Yeah. Itu luar biasa senangnya ya kan? Ya, yeah. karena memang ada sebaik penuntut ilmu agama dia enggak suka udara dingin, sukanya mau udara panas. Kalau enggak panas kurang mantap. Ya. Eh. Qul Fa innal insan la yasiru bihi mubtadi'an wala mazmuman mutawa'ida. Dia tidak dikatakan mubtadi' dan tidak dikatakan tercela orang yang diancam dengan ancaman. Tetapi tapi ingat bab alal aqwal adhaifa itu babun wasi yang sedang beliau bahas bab tabdi' terhadap orang yang menyelisihi ulama salaf bukan dalam hal yang prinsipil dan bukan dalam hal yang mereka sepakat sepakati. Namun ingat yang beliau bahas ini dia menyelisih dalam hal itu. Jangan antum kaitkan ada orang ahlul bidah. Memang dari sisi akidah haya dia sudah kuburi. Dari sisi akidah saja dia sudah khawarij. Lantas dia tidak isbal. Antumilai masalah isbal, masalah khilafiyah. Jangan dikeluarkan dia dari sunnah. Lah, enggak isbal aja dia sudah lul bidah. Paham ya? Karena sebagian orang terkaburkan hal-hal yang seperti ini. Baik. Qal Kemudian kata beliau waqad qarrar rasyati bidzalika aydan rahimahullahu taala inda bayanihi dhabita. Dhabita mansub dengan bayan. Ya, karena dia masdar al-mudhaf. الضابطة في الافتراق المذموم وهو ما كان ناتجا عن الاختلاف في أصل كلي أو قاعدة من قواعد الشريعة لا في جزء من الجزئيات. Imam Syaitan رحمه الله تعالى tentunya dalam kitab beliau al-i'tisam ya menegaskan hal ini juga tatkala beliau menerangkan dhabit ketentuan tentang perselisihan yang mazmum perselisihan yang matum. Kata beliau perselisihan yang matum adalah perselisihan natijan alil ikhtilaf fi aslin kulli. Sebuah perselisihan yang berlahir sesuatu yang lahir karena menyelisihi salah satu dari perkara-perkara prinsip masalah asal kulli atau kaedah-kaedah syariat yang disepakati oleh ulama salaf la fi juz'i minal juz'iyat bukan dalam masalah cabang dari perkara-perkara yang furu kenapa dalam masalah furu orang yang menyelisihi atau perselisihan dalam masalah furu tidak tercela jawabannya kata syekh Fa inna sahabat tawaqqa bainhum ikhtilafun fil masail al ijtihadiyah. Terjadi karena para sahabat saja ada kesilangan pendapat di antara mereka dalam masail al ijtihadiyah. Ingat dalam masail al ijtihadiyah. Bukan dalam masail aqadiyah, tidak ada kesilangan pendapat di antara para sahabat tentang istiwa Allah. Tentang istiwa Allah. Tidak ada di antara ulama salaf yang menyatakan sebagian ulama, sebagian sahabat menyatakan mana istawa adalah istawa lah. Sebagian yang lain irtafa wa ala wa qasad. Tidak ada. Ya, jangan dirembetkan ke situ ya karena sebagian orang mengambil ucapan-ucapan seperti ini kemudian dia alihkan kepada pembahasan prinsip ya. Tapi yang beliau katakan fil masail ijtihadiyah. Apa contohnya? Contohnya sebagian para sahabat berpendapat qasar salat bagi musafir wajib. Di antara mereka adalah Abdullah bin Mas'ud dan Aisyah radhiyallahu anhuma. Sebagian sedangkan sebagian sahabat yang lain berpendapat tidak wajib. Dia afdal, dia sunnah mu'akadah, dia rukhsah, tidak sebuah kewajib, kewajiban. Jelas ya? Iya. Kemudian juga masalah sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam terkait eh sebenarnya bukan masalah karena kita orang Sumatera sering bahasa Indonesia kita kan enggak enggak formal ya, masalah. Benar bukan masalah. Kalau masalah kan <laughs> yaitu pembahasan atau terkait sabda Nabi, la yusalliyanna ahadukumul asr ila fi bani quraish Quraidah. Sebagai sahabat memahaminya, tidak boleh salat kecuali di Bani Quraidah sekalipun kita belum sampai di Bani Quraidah dan waktu salat telah masuk. Kita tetap akan salat di sana karena zahir ucapan beliau. Sebagai sahabat yang lain berpendapat bahawa maksud Nabi la yang ahadukum al-asr illa fi Bani Quraidah agar kita menyegerakan perjalanan kita sehingga begitu waktu asar masuk kita sudah di sana. Adapun kalau waktu asar telah masuk, Sedangkan kita belum sampai ke Bani Quraidah. Maka kita tetap melakukan salat di awal waktu. Sebagaimana hukum asalnya. Kedua-duanya tidak dicela oleh Nabi SAW. Karena kedua-duanya ada wajhun lin nazar. Wajih. Ya. Wajih. Ya. Ada sisi ilmiah. Contohnya Syekh Bimbas rahimahullah ta'ala menyatakan dalam masalah kunud. Beliau berpendapat masalah kunut salat subuh adalah pendapat yang le, yang lemah. Tetapi tidak diaibkan jika ada seorang ustaz, seorang dai berpendapat adanya kunut pada salat subuh karena itu masalah khilafiyah yang mu'tabarah sekalipun dia pendapat pendapat tersebut adalah pendapat yang lemah tetapi dia lahu wajhun lin nazar. Ya, yes, ya. Eh? Qal <coughs> dia itu bisa ditemukan dalam majmu' fatawa Syekh Bimbas. Dalam majmu' fatawa Syekh Bimbas. Sampai-sampai beliau menyatakan tidak mengapa mengalah dalam masalah kunut subuh demi menjaga persatuan dan tidak terjadi fitnah besar di tengah-tengah masyarakat. Kamu imam dan kamu tidak memandang ada yang kunut subuh. Tapi kalau kamu tidak kunut menjadi fitnah besar. Atau kamu makmum dan kamu tidak berpendapat ada yang kunut. Tetapi kalau kamu tidak kunut ya, terjadi fitnah maka lebih baik. Ya kamu kunut. Kalau tidak terjadi fitnah maka kamu boleh kunut dan dan juga boleh tidak kunut. Jelas ya. Karena sebagian orang ada yang ada yang bangun prinsip dia dalam hal itu. Begitu ada yang menjahar atau yang kunut subuh langsung dikatakan ahlul bid'ah tanpa melihat dia siapa, siapa orang tersebut. Tapi kalau orang yang melakukan kunut subuh tersebut memang sebelumnya udah ahlul bid'ah itu lain lagi masalahnya, ya kan? Enggak kunut aja dia sudah khawarij misalkan. Enggak kunut aja dia syiah, enggak kunut aja dia mu'tazilah misalkan. Itu kan lain lagi. Jelas ya? Kal Wadhalika kata Imam Asy-Sya'tibiy, wadhalika anna hadhihi al-firaq jam'u firqah, innamat tsiru firaqan bi khilafi al-firqah an-najih. Fi ma'nan kulliy fi ad-din wa qa'idatin min qawa'idi syari', la fi juz'i minal juz'iyat. Bukan dalam masalah cabang aga? agama. Namun perlu diperhatikan sebuah faedah ini disebutkan oleh para ulama, Itu juga disebutkan oleh Al-Imam Ibnu Taimiyah dalam beberapa kitab beliau. Dan ini seringkali kita dapatkan dari guru-guru kita para masyayikh ketika menerangkan kalimat usuluddin dan furuuddin. Sebenarnya pembagian agama menjadi usuluddin dan furuuddin ini bahasa dat ini bahasa datang setelah tiga generasi um sebaik-baik umat. Setelah masa sahabat, sahabat tabi'in, tabi'ut tabi'in. Di masa itu tidak dikenal pembagian agama menjadi usuluddin dan furuuddin. Bahkan yang ada dalam hadis Nabi, "La tahqiranna minal ma'ruf shay'an walau anta talaqa" akan bagi wajahin taliq semua masalah agama masalah besar tapi kenapa sebagian ulama juga memakai bahasa itu maka sebagian masyarakat menyebutkan ini yakni masuk kaidah kepada al, berjalan di atas sebuah bahasa yang sebagian besar manusia sudah menggunakan bahasa tersebut tetapi ketika kita menggunakannya tetap kita menjelaskan maksud kita dan bahwa yang kita pahami dari kalimat tersebut bukanlah seperti yang dipahami oleh sebagian orang. Sehingga bermudah-mudahan dalam meninggalkan perkara-perkara yang sifatnya furuk menurut dia. Jelas ya? Contohnya misalkan kalimat majas. Ya. Ini kan pembahasannya datang setelah tiga genera generasi. Sahabat tabi'in dan tabi'u tabi'in. Ya. Ketika ada ulama salaf yang berpendapat majas, maka jangan antum pahami bahawa maksud dia dalam maksud ulama tersebut dalam kalimat majas seperti maksudnya ahlul bidah yang mereka menggunakannya untuk menta'wil asma Allah wa, wa sifatih. Seakan antum dapati lewat uh, ucapan Imam Ibnul Qayyim bahawa al majas ta'rud ahlul bidah untuk menolak nama-nama al. Allah Jalla Tiba-tiba antum mendapatkan ada sebagian ulama salaf menggunakan kalimat majas atau berpendapat ada ia majas, maka perlu dipahami bahwa majas menurut ulama salaf bukanlah seperti majas ya, yang digunakan oleh alul bidah untuk mentakwil asma Allah azza wa Jalla. Andai kata mereka berpendapat ada majlis sebagaimana itu pendapat sebagian ulama salaf, tetapi mereka tidak menggunakannya untuk mentawil asma Allah ya wasifati. Jelas ya. Qal idil juzi wal far' ashad la yansha la yansha anhu mukhalafatun yaqa'u bi atafarruq atafaruk shi'an. Kenapa sih perselisihan dalam masalah furu agama Ya tidak dijadikan orang tersebut sebagai orang yang sesat, tidak ditabdik karena perbedaan atau perselisihan yang ada dalam bab ini tidak menyebabkan perpecahan sehingga manusia berkelompok-kelompok karena bukan akidah. Aqid, Wa inna 'inda mukhalafah fil umuril kulliyah. Perpecahan itu terjadi apabila perselisihannya perbedaan dalam masalah perkara-perkara kuliah, perkara-perkara besar. hal-hal yang telah disepakati yang itu merupakan pokok-pokok agama. karena sudah berkaitan dengan akidah yang ini berpendapat boleh memerontak yang itu berpendapat tidak boleh memerontak ini kan sudah ini yiti, sudah masalah asal min, min usul sudah jelas mereka dikatakan berselisih walaupun mungkin secara ambaliah mereka sama tetap kita katakan mereka telah berselisih tetapi kalau dalam masalah akidah mereka sama ya masalah tauhid ya masalah pokok-pokok agama mereka sama tetapi dalam masalah kunut subuh mereka berbeda ini walaupun nampak mereka berbeda kita katakan mereka tidak berselisih kenapa karena perselisihan tersebut yep, adalah perselisihan juz juzi mereka tidak dikatakan tafarraq karena bukan masalah hal yang prin prinsip li'anna al-kulliyat tadhum min al-juz'iyat ghairu qalil Tazumu min al-juziyyat, غير قليل وشأنها في الغالب ألا تختص في م ب محل دون محل ولا بباب دون باب. Karena al-kuliyat masalah-masalah pokok eh yeah. itu mencakup ya, min al juziat dari hal-hal yang furu tidak sedikit. Maksudnya dia mencakup masalah-masalah fikih. Artinya orang yang bersatu dalam masalah akidah tetap mereka akan bersatu sekalipun dalam masalah furu mereka berseli berselisih. Yang ini berpendapat ada yang kunut subuh, yang itu berpendapat tidak ada yang kunut subuh. Ya. Tapi dalam masalah akidah pokok-pokok agama, ya. mereka sepakat maka mereka bisa bersatu dalam masalah-masalah furu yang mereka bersilang pendapat di dalamnya. Jelas ya? Oke kita lihat di kalangan ulama kita ketika ada perselisihan di antara mereka dalam furu, ya. dalam masalah juz'iyat... tetapi manhaj mereka ya secara kaidah umum mereka sama, kita lihat mereka saling berlapang dada. Ya kan? Apa contohnya? Contohnya kalau yang paling dekat dari kita sebagai thalabatul ilm adalah Syekh Albani misalkan berpendapat wanita wajah itu bukan aurat. Ya. Wajah bukan aurat. Ya. Sebagian ulama yang lain berpendapat aurat. Ya. Apakah mereka saling bermusuhan? tidak kan? Yeah. Contoh lain masalah mengumandangkan adan di telinga bayi yang baru lahir. Sebagian ulama berpendapat itu dianjurkan. Sebagian ulama yang lain berpendapat itu tidak dianjurkan dengan rincian pembahasan dalam dalam uh, kitab kita fikih dalam hal itu. Tetapi tatkala akidah mereka sama, mereka sama-sama di atas manhajus salaf dalam masalah-masalah pokok, kita lihat mereka tidak saling menyerang. ya kan? Tidak saling menyerang. Taib, wallahu a'lam bishawab. Kemudian kata penulis rahimahullahu taala, karena yang namanya masalah uh, juz'iyat itu masalah yang tidak hanya pada satu tempat, tidak di tempat yang lain atau tidak hanya di satu bab, tidak di bab yang lain. Artinya itu dalam bab-bab yang banyak terjadi kesilangan pendapat. Wa qala rahimahullahu taala aidan inda kalami ala hadithil iftiraq. Beliau juga berkata كتبنا عن حديث الافتراق وستفترق هذه الامه الى ثلاث وسبعين فرقه كلها في النار الا واحده كتبوا وهو يحتمل ان يكون افتراقا على ما يعطيه مقتضى اللفظ ويحتمل ان يكون مع زياده قيد لا يقتضيه اللفظ باطلاقه ولكن يحتمله kama kana lafdh al-raqabah bi mutlaqiha la yush'ir bi kauniham mu'minatan aw ghayr mu'minatan walakin al yaqbaluh kalau kita lihat kepada konteks keumuman hadis umat ini akan berpecah akan berselisih secara konteks kalimat keumuman kalimat tersebut ini mencakup apa yang ditunjuk yang dituntut oleh lafaz tersebut keumuman lafaz itu sataftari kubarti mencakup seluruh hal agama agama. mu dalam masa ulusuluddin atau furu'iddin. Ini secara muktadha al-lafad. Tetapi keumuman lafad wa sataf tariq wa hadil ummah. Ini juga ada kemungkinan. Bahawa yang dimaksud dengan iftirak di sini bukanlah mutlakul iftirak. Bukanlah keseluruhan perselisih, perselisihan. Melainkan perselisihan tertentu yaitu dalam masalah usul. Apa contohnya kata beliau? Beliau akan sebutkan contohnya ada sebuah kalimat dalam agama ini secara keumuman kalimat itu dia mencakup seluruh jenisnya tetapi terkadang yang dimaksud darinya hanyalah salah satu dari jenisnya kalimat ar-raqabah budak. Ketika disebutkan budak wanita ar-raqabah secara kalimat ar-raqabah dengan adanya alif lam al-istighraqiyah ini mencakup ar-raqabah al-mu'minah dan juga mencakup ar-raqabah ghairu mu'minah. Ya. Tetapi di sebagian tempat ulama ketika menerangkan ar-raqabah yang tidak disebutkan dalam mukmina mereka katakan yang dimaksudkan di sini adalah ar-raqabah al al-mukmina dengan alasan ini dan itu dan di, bukan di sini tem, tempat menguraikan hal itu. Nah, beliau ingin menyatakan bahawa sekalipun keumuman hadis Nabi wastaftariqu hadil ummah ini mencakup seluruh perkara agama, baik dalam masalah uh, furu'iyah atau kausuliyah, tetapi juga tidak menutup kemungkinan bahwa yang maksud dengan iftirak di sini hanyalah dalam masalah usul dan itulah yang tepat. Dengan alasan apa? Dengan alasan yang berikut ini yang sebelumnya juga telah terangkan bahwa di kalangan sahabat sendiri ada perselisihan dalam masalah al-ishtihadiyah, al-fiqhiyah. Andai kata itu masuk dalam keumuman hadis Nabi maka tentunya mereka akan dikatakan berpecah belah. Rupanya tidak. Maka menunjukkan bahawa ini maksud oleh Nabi dengan al-iftirak. Di dalam hadis iftirak tersebut adalah iftirak yang sifatnya dalam masalah asal minal u, usul. Kemudian kata beliau fa'inal khilafa ...mundu... afan. Walakin fala yasihu an yurada mutlaqul iftirak. Sehingga tidak tepat untuk dikatakan bahawa ini maksud oleh hadis Nabi tersebut yaitu hadis wasataftariqu wa hadil umma ila 73 firqa adalah keseluruhan perselisihan. Seluruh perselisihan dalam masalah agama masuk ke dalam hadis itu. Ini enggak tepat. Tidak tepat dikatakan demikian. Ya. Bihaitu yutlaqu suwaru lafzil ikhtilaf ala ma'nan wahid. Lianuh yalzam an yakunal muhtalifuna fi masailil furu' dakhilina tahta ithlaqil lafak. Karena kalau kita katakan seluruh perselisihan agama itu masuk ke dalam keumuman hadis tersebut dengan alasan karena lafadnya umum. Ya. Yeah. Berarti orang-orang yang perselisihan, orang-orang yang berselisih dalam masalah furu masuk ke dalam hadis itu dan wadalika baatilun bil ijma dan itu sebuah kesalahan menurut kesepakatan ulama. Buktinya apa? Para sahabat sejat ada kesilangan pendapat di antara mereka dalam masalah furu terkait kasar dalam masalah safar tadi wajib atau kati tidak. Sebagian ya. sahabat berpendapat bolehnya mengambil jenggot setelah satu satu geng, genggam setelah satu genggam yang diambil setelah genggamannya bukan di atasnya yang ditakwil ya ada kok sahabat nabi yang berpendapat mengambil jenggot setelah satu genggam ingat oh udah lebih nih di atasnya yang dipotong bukan di sini ya ini namanya politikus dalam masalah fikih kal كتب فإن الخلاف منذ زمان الصحابة رضي الله عنهم إلى الآن واقع في المسائل الاجتهادية وأول ما وقع الخلاف في زمان الخلفاء الراشدين المهديين ثم في سائر الصحابة ثم في التابعين ولم يعيب ذلك أحد منهم جلسة؟ وبالصحابة اقتدى من بعدهم كتب اليوم خلاف دلال مسائل دالا مسالة فرو إي تسدى ترجدي برتاماكل ترجدي Syidun al-Mahdiyun. Apa contohnya jemaah? Ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat, ya kan? Terjadi perselisihan. Ini baju dibuka ataukah tidak? Ya kan? Ya. Dan juga dalam hal-hal lainnya yang itu furu'. <tuh> Kemudian juga terjadi di masa tab tabi'in, tab -tabi, tetapi mereka tidak saling mengaibkan. Ini pelajaran buat kita thalabatul ilm, karena terkadang sebagian orang dia membangun prinsip di dalam sebuah permasalahan yang dianggap orang lain menyelisihi permasalahan itu padahal kalau mau dikaji bisa jadi pendapat dia itu lemah. Ini sudah bisa jadi pendapatnya itu lebih lemah dari pendapat yang lain. Lah dia sudah membangun prinsip di atas itu. Membangun al-wala wal-ba wal, -ba wal Andai kata pendapat dia pun itu lebih kuat. Maka tidak layak dia membangunkan al-wala wal-bara di atas itu. Apabila hal itu bukan masalah asal min usul ahli sunnah yang mujma' alaiha jelas kan? Eh? qal wa bi sahabati iqtada man ba'dahum fi tawsi'il khilaf maka ulama yang datang setelah para sahabat dalam masalah khilaf mereka juga mengikuti para sahabat terjadi kesilapan apa di kalangan mereka mereka dalam masalah ya ijtihadiyah fa kaifa yumkin an yakuna al-iftiraq fil madzhab bima mimma yaqtadhihi al-hadith sehingga tidak pantas tidak tepat dikatakan bahawa perselisihan-perselisihan dalam masalah furuuddin itu masuk ke dalam keumuman hadis nabi yang mencela perselisih-perselisihan yaitu hadis yang masyhur ya wasataftariqu hadil umma ila 73 firqa kemudian kata beliau wa inna ma yuradu iftiraqun muqayyad tapi yang dimaksud oleh nabi dalam hadis tersebut adalah iftiraq yang khusus yaitu iftirak dalam masalah asal min usuli ahli sunnah wa illa yakun fil hadis nasun ali mungkin ada yang berkata apa dalilnya ya yeah. bahwa ini maksud oleh nabi di situ adalah iftirak muqayyad sedangkan hadis nabi umum mana nasnya ya yeah. kata saya walaupun tidak ada nasnya yeah. walaupun tidak ada nasnya karena alasan yang telah beliau uraikan di atas tak? tadi Mimma alaih dan di antara dalilnya kata beliau bahwa ini maksud dengan iftirak di situ adalah iftirak muqayyad yaitu dalam masalah prinsip على فرما الله ولا تكونوا من الذين من المشركين من الذين ولا تكونوا من ال من المشركين من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون وقوله تعالى ان الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء سي يا وما اشبه ذلك الايات الداله على تفرق الذي صاروا به شيعا ومعنى صاروا شيعا اي جماعات بعضهم قد فارق البعض وليسوا على تعالي tahalufin wala ala ta'ad wala ala ta'adunin wala tanasurin wa tanasurin saling tolong menolong bal ala ziddi dhalik fa innal islam wahid wa amruhu wahid fa an yakuna hukmu ala al-i'tilafi tam la ala al-ikhtilaf jelas dan ayat-ayat yang semisal dengan itu karena kalau dikatakan perselisihan dalam masalah furuuddin masuk ke dalam kumuman hadis nabi berarti dan para sahabat masuk ke dalam dua ayat di atas Karena terjadi kesilapan pendapat di antara mereka dalam masalah furu' furu'uddin. Dan ayat-ayat yang melarang kita berpecah belah selain dari dua ayat di atas sangat banyak. Melarang kita berpecah belah sehingga menjadi syiah. Apa itu syiah kata beliau? Jamaah berkelompok-kelompok sebagian yang sebagian mereka telah menyelisih sebagian yang lain sehingga mereka tidak lagi saling bersaudara, tidak mau lagi saling bantu membantu. Bayangkan ini. Ini yang disebut dengan perpecahan. Hanya masalah tak kenal. Masalahnya tak akrab. Akhirnya tidak mau saling tolong menolong. Bukan kita yang undang. Saya enggak kenal sama dia. Ya, si dia enggak izin sama saya buat dorong. Enggak usah bantu. Nah inilah hisbiah namanya. Ya. Dan itulah kata syekh. Siapa yang berkata namanya Imam Syatibi. al itisam Enggak tanggung-tanggung ya. Kata beliau ini maksud dengan ayat ini perpecahan yang dalam hadis Nabi di atas dan juga dalam ayat ini yang Allah katakan syi'an adalah ba'dhum qad ba'd. Laisu ala ta'alifin wala ta'atunin. Sebagian mereka telah menyelisih sebagian yang lain. Yang menghasil yang menyebabkan mereka tidak lagi saling saling bersaudara, tidak saling tolong menolong, tidak saling bahu membahu, saling menguatkan. Kenapa? Karena perselisihan di antara mereka sudah pada pokoknya akidahnya sudah berbeda. Nah, andai kata ada orang yang seperti itu, maka itu tidak aneh. Kenapa? Karena itu buah dari perbedaan di antara mereka dalam akidah. Artinya apabila ada orang ormas-ormas tertentu mereka tidak saling tolong-menolong, tidak mau saling bahu-membahu dan tidak mau saling bersaudara karena terjadi perselisihan prinsip di antara mereka, ini mungkin tidak aneh. Karena itu memang buah dari pecahan dalam masalah akidah. Akidah yang anehnya adalah akidahnya sama. Manhajnya sama. Hanya saja ya mungkin dia anggap dia nggak akrab sama ustadz saya. Eh, ya. ustadz saya tidak tahu dia buat daurah. Ya. bukan kita yang undang. Ya. akhirnya dia tidak mau saling bersaudara, tidak mau saling tolong menolong. Ini yang aneh. Sudah perbedaannya bukan dalam masalah prinsip, bahkan mungkin dalam forum aja nggak terjadi perbedaan. Hanya gara-gara senang tidak senang, suka tidak suka. ya minta izin ataukah tidak tiba-tiba sudah tidak ada lagi ta'aluf ta'awudz dan tanasur ini lebih musibah lagi ing kunta tadri ing kuntala tadri fatilka musibah wa ing kunta tadri fal musibatu a'zam kemudian kata penulis rahimahullah taala beliau simpulkan penulis simpulkan wa bihadha at taqrir tatabayyanu أصول مذاهب السلف وضوابطها وأن مخالفة شيء من تلك الأصول بدعة وأن من خالف شيء من تلك الأصول خلافا لا يعذر به قيد صار مُبتدئاً خارجا عن نهج السلف الذي أمرنا باتباعه Dengan ini jelaslah bagi kita pokok-pokok مذهب salaf. Prinsip-prinsip mereka. Dan bahawa menyelisih salah satu dari prinsip tersebut adalah sebuah kebedaan dan yang menyelisihi dari prinsip-prinsip tersebut dengan cara yang tidak dapat diberikan uzur kepadanya maka dia dikatakan mubtadi keluar dari man hajus salaf yang kita diperintahkan untuk mengikutinya. Ini kaedah umum. Ingat ya, ini kaedah umum. Nanti masalah muayyan akan beliau sebutkan setelah ini. Namun di sini ada beberapa faedah. Ya, dari guru kami Syekh Muhammad Al-Imam dan beliau menulis kitab ini di zaman fitnah. Tatkala terjadi perselisihan yang luar biasa di Yaman. Ya, dan sebagian orang bermudah-mudahan di dalam mentahdir, dalam mentabdi. Antum bagus. Beli kitab namanya Kitabul Ibanah. Al-Ibanah an kaifiyati ta'amul ma'al khilafi baina ahli sunnati wal jamaah. Penjelasan bagaimana kita bersikap menyikapi perselisihan yang terjadi di antara ahli sunnati wal jamaah. Ditakdim oleh seluruh masyarakat yang ada di Yaman saat itu. Di sini ada sebuah bab beliau sebutkan mata yakunur rajul sunniyan wa bima yakh yeah. yakh yakh yukhraju yukhraju anha. Ya, dan saya dengar beberapa dari beberapa asatidah juga kitab ini dipuji oleh Syekh Abdul Muhsin Al-Abbad. Syekh Syuyukh, alimul Madinah wa muhaddithuha wa faqihuha. Ya. Kata beliau di dalam bab ini kapan seseorang itu dikatakan sunni, ahlus sunnah wal jamaah dan kapan dia dikeluarkan dari sunnah. Kata Syekh Dawat nabtu masalatin sunniyyatul muslim min bid'atihi minal masaiil muhimmah jiddan menyatakan sop kapan membahas permasalahan kapan seorang itu dikatakan sunnah di atas sunnah dan kapan dia dikatakan di atas bidah ini masalah penting sekali Kenapa bab ini adalah bab yang penting lianna anna ikhrajahu minas sunnah biduni burhanin amrun syadid Karena mengeluarkan seseorang dari sunnah tanpa bukti tanpa burhan, alasan yang ilmiah atau alasannya ilmiah tetapi buktinya enggak tepat. Ya. Karena ada kemungkinan-kemungkinan lain, mungkin dia tertekan, ya, atau dia lupa dalam masalah itu atau dia tidak tahu dalam hal itu, ya. Kata Syekh mengeluarkan seorang dari sunnah tanpa burhan, tanpa kenyataan. Ya. Tanpa kenyataan, tanpa dalil yang jelas, ya. Tanpa bukti yang jelas ini perkara yang sulit kata Syekh. Sebelumnya telah kita lewati ucapan sebagian ulama salaf yang dinukilkan oleh penulis kitab Tafsirul Khalaf. Tadi adalah ikhraju annas minas sunnah syadid, ya kan? Kata beliau wa idqaluhu, tetapi juga sebaliknya wa idqalu fi sunnah wa min amrun marij. Bermudah-mudahan memasukkan seorang kepada sunnah, menisbatkan dia di atas salaf, di atas sunnah dan dia tidak pantas dikatakan sebagai ahlus niwal jam amrun marij. Ini juga perkara yang kacau. Karena yang mengacaukan. Ya. Yeah. Fasir maka kata beliau fasir ma'adzawabit al-mu'tabarah. Huwa al-asim min al-ifrat wa tafrit wa dzawabit al-mu'tabarah qad harraraha ahlul ilm. Perhatikan bahasa Syekh. Maka penting kita mengkaji kaedah yang mu'tabar di kalangan ulama salaf dalam hal ini. Karena dengan memahami dan mengikuti berjalan di atas kaedah yang berjalan di kalangan ulama salaf. Ingat, yang berjalan di kalangan ulama. Jangan sampai kaedah yang berjalan di dalam lajnah kita, di dalam pengajian kita saja, di dalam individu ustaz kita. Tapi berjalan di atas kaedah-kaedah yang terpandang di kalangan ulama salaf, ini akan menjaga kita sehingga kita tidak jatuh kepada sikap ifrat. Ekstrim. Autafrit atau bermuda-muda, bermuda-muda ekstrim, terlalu cepat, tergesa-gesa mengeluarkan seorang dari As-sunnah Tafrit bermudah-mudahan Menisbatkan seseorang kepada sunnah Sekalipun dia bukan ahlinya Bukan orang yang tepat itu dikatakan Ahlus sunnah wal jamaah Wa dawabid al-mu'acabarah Qad harrah al-ahlul ilm yaitu mengikuti dawabid ketentuan-ketentuan Kaedah-kaedah yang telah diterangkan Oleh ahlul ilm Beliau tidak menyatakan Yang telah saya terangkan Lihat tawaduknya Syekh ya. Yang telah diterangkan oleh ulama' Ada ulama. eh, Dan setelah itu beliau pun menukilkan ucapan-ucapan para ulama di sini yang sebagian besarnya setelah kita baca sebagiannya yang disebutkan dalam kitab Tafsirul Khalaf. Namun di sini ada beberapa ucapan yang belum kita lewati dalam kitab Tafsirul Khalaf di antaranya adalah ucapan Imam Az-Zahabi. Kata beliau, Mazal ulama ikhtalifun wa yatakallamu al-alim fil alim bi ijtihadi wa kullun minhum ma'dzurun ma'jur wa man 'adada aw kharraqa al-ijma' fa huwa ma'zur wa ila Allah turja'ul umur Para ulama dari dulu sampai sekarang selalu ada kesilapan pendapat di kalangan mereka yang alim ini berbicara alim yang tentang alim yang lain dengan ijtihadnya dan semua mereka itu ia ya diberikan uzur dan mendapatkan pahala hanya saja orang yang menentang atau menyelisih ijma, menyelisih ijma kesepakatan ulama, maka dialah orang yang berdosa dan kepada Allah lah dikembalikan seluruh perkara. Kemudian beliau juga menukilkan di sini ucapan Syekh Muqbil bin Hadi Al-Wadi'i dari kitabnya Tuhfatul Mujib. Kata beliau, "Amma mata yukhraju syakhsu an manhaji salafis salih salafi fa idza irtakabal bid'ah wa idza kharaja an manhaji salaf imma ila at-tasawuf wa aw ila at-tashayyu' aw iqamat al mawalid aw at-tahib bil qawanin al-wad'iyyah aw al-wala' ad-dayyiq al-hizbiyyah allati hiya wala um dayyif fiwali min ajli al-hizb wa yu'adi min ajli al-hizb adapun kapan seseorang itu dikeluarkan dari manhaj salafus salih maka kata beliau apabila dia telah melakukan sebuah kebida'ahan kaidah umum dari syekh yang kedua apabila dia telah keluar dari prinsip salaf dari prinsip as-salaf ya. Dia berpaling dari prinsip salaf sehingga bergabung kepada tarekat sufi ya atau masuk kepada ajaran tasyayyu' ya. Atau dia melakukan mawalid. Maulid Nabawi. Ya. Ini penjelasan Syekh jemaah. Ya. Mulai menghidupkan maulid-maulid Awi tarhib atau dia berpendapat boleh mempersilahkan konun watu'iyah. Hukum yang dibuat oleh manusia, bukan hukum Al-Quran dan As-Sunnah. Dia mentarhib. Ingat, saya bukan menyatakan berpendapat boleh memilih. Ya, karena orang yang berpendapat boleh memilih presiden atau kain semisal dengannya, itu bukan masuk ke dalam pembahasan dia berarti menyetujui demokrasi. Dalam masalah demokrasi itu hal yang tidak lagi diperselisihkan di kalangan ulama kita. Ya. bahawa nilai-nilai demokrasi itu bertentangan dan aki? akidah kita. Tapi yang menjadi pembahasan di kalangan ulama dan itu bisa untuk melihat dalam fatwa lajna da'ima dan juga penjelasan para masyik adalah hukum boleh memilih atau kati? Tidak. Tapi yang dimaksud oleh syekh at-tarhib bil qawanin al-wadu'iyah. Menerima dengan lapang hukum-hukum al-wadu'iyah. -hukum. Atau mereka adalah orang-orang yang al-wala'nya zayiq sempit. Al-walaknya sempit seperti al-walaknya hizbiyah orang-orang yang berpartai yang di dalam partainya diwala ada diberikan wala yang di luar partainya tidak diberikan wa, wala karena yang orang tersebut bagian dari partainya maka yang salah menjadi benar yang yang apa yang menyelisih dengan mereka dikatakan salah siap bertahun dengan orang yang berada di dalam partainya dan tidak siap bertahun. dengan orang yang di luar partainya. Sedangkan kaidah Islam al-wala wal bara itu dibangun di atas radhi billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam nanbian dan konsekuensinya. Jelas ya? Maka jangan sampai kita menyatakan pentingnya bab al-wala al wal bara, tetapi pada penerapannya al-wala wal bara yang kita maksud adalah al-wala al-dayyiq yang sempit. Ya, misalkan satu panitia daurah dengan panitia daurah yang paling sekarang sekarang banyak EU EU kajian ya kan? Ya, yang EU ini membaikot EU sana. Padahal diundang pun semuanya usah usah sunnah. Yang EU ini enggak mau, jangan mak EU itu enggak jelas tu abu-abu itu, enggak usah sama mereka. Yang demikian, yang lain juga demikian. Ya. Inilah yang namanya hizbiyah kata Syekh. Al-wala' adh al loyalitas yang sempit. Ya yang tidak dibangun di atas kaedah-kaedah agama yang berjalan di kalangan ulama. Faywali man ajlil Dia berloyalitas karena partainya, kelompoknya. Bukan karena man hajusa salaf. Waywadi min ajlil hiz. Dia juga memasangkan permusuhan kepada orang lain karena nilai-nilai partainya. Karena nilai-nilai kelompoknya. Dia benci sama partai kita. Dia enggak suka sama partai kita, maka dia demikian-demikian. Hanya sekedar itu dia sudah memusuhi orang. Dia enggak suka sama ya, EO kita. Dia enggak suka sama ya, yayasan kita. Mereka dia enggak suka sama pondok kita. Berarti dia bukan sunnah. Berarti sempit sekali al wal-bara'ki -wal kita. Kalau sekedar itu alasan kita. Itulah yang disebut dengan hizbi, hizbiyah kata Syekh. Kemudian kata Syekh di sini, Kultu. <tuh> Atau ada bab berikutnya yang penting dari beliau dalam kitab ini halaman 37. Kata beliau at-tafriq baina hali ahli sunnah dha'fi wal quwwah. Perlu kita bedakan antara ahli sunnah yang kuat dengan ahli sunnah yang berada di dalam kelemahan. Ya. Ada sebuah penyelisihan yang terkadang jika yang melakukannya sebagian ahlu sunnah yang berada dalam kekuatan dia dicela. Tetapi ketika yang melakukannya adalah dari ahlu sunnah yang berada di bawah kelemahan, berada di bawah tekanan, ya, berada di sebuah lingkungan yang dia lemah di situ, terkadang itu dimaklumi kata saya. Beliau sebutkan di sini. Min Muhammadil Alim an yufarriq baina ahwali ahli sunnah min makanin ila akhar fa yufarriq baina man kanu aqwa wa shawkatuhum zahirah wa man hum du'afa wa shawkatuhum maqsurah wa qad raaitu li syekh Islam kalaman mufidan fi hadhil masalah. Merupakan hal yang penting untuk diperhatikan oleh alim agar dia membedakan antara ahlu sunnah yang kuat dengan ahlu sunnah yang lemah dari satu tempat temp, dari dari te, dari satu tempat ke tempat yang lainnya. Semakin misalkan kata Syekh di sebagian tempat ada ahlu sunnah mereka kuat. Mereka zahir dakwahnya tapi sebagian tempat yang lain mereka lemah. Iya, Bahkan di sebagian tempat kalau dia menyebutkan salah satu dari nama eh, ahlul bidah yang sudah jelas-jelas dia sesat. Sudah jelas-jelas fatwa ulama tentang firqah tersebut adalah firqah yang sesat. Kalau dia sebutkan bisa tutup pesantrennya. Ya, bisa dikeluarkan dari masjid tersebut. Tetapi dia tidak juga menyatakan mereka benar. Dan dia tetap menerangkan manhajus salah. Ya. In hal ini hal yang dimaklumi zaman. Contohnya kata Syekh, saya telah membaca ucapan Syekhul Islam yang sangat berfaedah dalam hal ini. Apa itu? Mari kita simak bersama. Bisa antum membuka dalam kitab Naqf At-Ta'sis. Halaman kedua, afwan, halaman 187 jilid kedua. Kata Syekh, kata Syekh, "Wa huwa yatahaddatsu 'anil Asy'ariyah." Beliau sedang berbicara tentang kaum Asy'ari. Asy'ariyah, ma'ruf kan? Asy'ariyah ta'wilat mereka dalam bab asma' wa sifat. Ya, apa kata Syekhul Islam wa in kana fi kalamihim min al adillah as sahihah wa muwafaqati sunnah ma la yujadu fi kalamin a fi kalami mudhaf amati tawaif fa aqrabu tawaifi ahli kalam ila sunnah wal jamaah wal jelas beliau tambah lagi dengan ucapan beliau berikutnya wahum siapa al asy'ariyah yeah. yang uh, lebih mencocoki Sunnah. Kata boleh wahum yaudzuna min ahli Sunnah wal Jamaah. Tapi ingat dengan kaid. In dan nazar ilah misalnya muatzilah wa rawafzah wa غيرهم. Bal hum ahlu Sunnah wal Jamaah. Tapi ingat dengan kaid. Dengan berhenti di situ. Bal hum ahlu Sunnati wal Jamaah fil biladillati ya kuno ahlu bid'ain fiha humu mu'tazilah wa rawafzah wa nahuhih. Jelas ya? Eh? Kata Syekh Syekhul Islam berkata ketika beliau sedang menerangkan kaum Asy'ariyah apabila ucapan Asy'ariyah itu di dalam ucapan mereka itu ada dalil-dalil yang sahih dan sesuai dengan sunnah yang tidak didapatkan pada ahlul bid'ah ah selain mereka artinya beliau menganggap mereka sebagai ahlul bid'ah ah. tetapi ada pendapat-pendapat mereka yang sesuai dengan dalil yang sahih sesuai dengan hadis yang tidak didapatkan pada kelompok-kelompok lainnya Maka mereka itu adalah ahlul kalam yang paling dekat. Ingat. Ingat mereka itu adalah ahlul kalam yang paling dekat kepada sunnah wal jamaah wal hadis. Tapi mereka tetap dinamakan ahlul kalam. Tetapi dari tawaif ahlul kalam al-asyairah yang pendapat mereka itu sesuai dengan dalil. Ya, mencocoki sunnah Nabi mereka itu lebih dekat kepada sunnah. Ya, Kemudian beliau menyatakan juga dan mereka dianggap ahlus sunati wal jamaah dibandingkan mu'tazilah, rafidah dan selain mereka. Artinya kalau mereka mau dibandingkan, dibandingkan dengan mu'tazilah, rafidah atau yang semisal dengannya mereka dianggap ahlus sunnah. Balhum ahlus sunati wal jamaah fil biladillati yakunu ahlul bidang fiha humul mu'tazilah wal rafidah wanhum. Bahkan mereka merupakan ahlus nauti wal jamah apabila mereka berada di sebuah negeri, di mana penduduk negeri tersebut isinya adalah ahlul bidah, ah, seperti Mu'tazilah, arafilah, dan semisal dengannya. Terkadang kan kita misalkan keluar, berada di daerah yang luar biasa, syiriknya luar biasa, bidahnya nyata-nyata, ya. akidah-akidah kufriyah nyata-nyata, tapi ada orang yang sebenarnya dia itu adalah ormas tertentu, tapi secara umum dia lebih kepada sunnah. Ya. Yeah. Terkadang kita dengar itu orang sunnah, itu orang sunnah. Walaupun kita lihat ada hal-hal yang memang juga prinsipil dia menyelisih sun, sunnah. Yeah. Ini yang kita katakan langsung berarti ustaz ini terlalu mutamayyi. Terlalu bermudah-mudahan mengatakan oleh orang lain sunnah. Ini Syekhul Islam menyatakan asy'ariyah bisa dikatakan ahlu sunnah dibandingkan asya'a mu'tazilah dibandingkan Meraf, ya Allah Bahkan mereka adalah ahlus sunnah wal jamaah apabila mereka berada di sebuah tempat yang masyarakatnya mu'tazilah rafidah. Yang paling baik adalah mereka di situ. Maka mereka bisa dikatakan ahlus sunnah wal jamaah. Jelas ya? Antum bisa baca dalam kitab Naqdut Taksis. Jilid kedua halaman 187. Eh, jangan pula antum ambil kesimpulan Berarti asyairah ahlus nati wal jamaah Ingat tadi penjelasannya Yang pertama dibandingkan apa? Mu'tazilah ara araf ya Allah. Ya. Atau mereka berada di sebuah daerah di mana notabene masyarakat daerah tersebut adalah Mu'tazilah, Allah atau ahli bidah yang lainnya yang sangat parah. Maka mereka itu bisa dikatakan ya uh, ahli sunnati wal jamaah. Namun ingat al-asy'ari ini maksudkan oleh Syekh Syekhul Islam bukanlah orang yang dalam masalah asma wa sifat dia asy'ari tapi dalam masalah tauhid dia kuburi. Ya itu lain lagi. Jadi ya, ta takwil ke sana jelas ya. Yang antum melihat dia kubur. Tapi dia kata Syekhul Islam Asy'ari al Al-Asy'irah al ya ini maksud oleh Syekhul Islam boleh terangkan dari awal. Ya in kana fi kalam adil wa muwafaqatu sunnah. Tapi kalau dia sudah kuburi emang masalah kuburi dia saya sudah menjadi sebuah pokok permasalahan yang kita mengambil sikap terhadap terhadapnya. Jelas ya? Nah, kemudian kita masuk pada pembahasan yang terakhir dari pembahasan kitab sisa waktu 8 menit lagi ya. Ya. Baik. Baik, kata penulis rahimahullahu taala hukmul muayyan idza khalafa aslan min usuli aimatis salaf. Nah, 20 minit lagi kemudian kasih taklik sama beliau aqallu min dalik. Lebih kurang dari 20 minit Nah. Hukum ke, menerapkan hukum kepada individu orang yang menyelisihi dari prinsip salaf. Ingat, Secara umum tadi orang yang menyelisi prinsip salaf yang mujma' alaiha dikatakan keluar dari sunnah dan dikatakan mubta mubtadi kaidah umum. Sekarang penerapan kaidah itu kepada individu orang. Ini yang akan beliau bahas di sini. Mari kita simak bersama. Kata Syekh, "Ma taqaddama taqriru fil mabhath al-awwal an min anna man khalafa aslan min usul ahli sunnah faqad kharaja an ahli salaf as-salih wa sara min ahli al-bid'ah huwa min haythul jumlah wal hukm mutlaq Itu kaidah umum amma min ta'in adapun ketika kita ingin menerapkan kaedah itu kepada individu orang wal hukmu alal afrad fa inna fil mas'alah tafsilan maka butuh rincian dalam hal itu dan selalu kita diberi nasihat oleh ulama ketika sudah masuk kepada hukum al awsaf ini bab awsaf namanya ahkam alal muayyanin hendak yang kita berhati-hati dan kita harus tahu kadar diri siapa diri kita dan apabila kita berada di sebuah masa ada ulama serahkan ke ulama dalam masalah ahkam kepada data tai ahkam al, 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 al muayyana. <coughs> Jelas ya? Eh? Kata Syekh ini perlu rincian. Kenapa perlu rincian? Kata Syekh it laisa kullu man waqa'a fil bid'ati waqa'atil waqa'atil bid'atu alai. Karena tidak setiap orang yang melakukan bid'ah langsung dikatakan ahlul bid'ah. Kenapa bisa demikian? Wadhalika anna ar-rajula idza kana lis-salaf. ومصدر الإستدلال عنده موافقا لما عليه السلف ووقع مع ذلك في شيء مما يخالف أصول السلف خطأ لم يوال ويعادي عليه فإنه لا يخرج عن حد السلف بذلك الخطأ دراسة قال الشيخ أبو أورانغ يان ولا مَنْهَجِ السلف sumber pendalilan dia di sisinya sesuai dengan manhajus salaf. Dia berkeyakinan kita beragama harus ikut Al-Quran, harus ikut hadis, harus ikut pemahaman para salaf. Ya, bahwa para sahabat, para tabiin, tabiun, tabiin ada sebaik-baik generasi dan mereka adalah referensi kita dalam beragama. Ya. Tetapi dia jatuh kepada salah satu kepada sebuah perkara yang itu menyelisihi prinsip salaf. Dia jatuh ke dalam itu. Tetapi dia tidak membangunkan al-wala wal barok di atas itu. Artinya setelah karena ada sebagian orang setelah sudah dia menyelisihi asal min usul salaf lebih lebih parah lagi dia membangun prinsip di atas itu. Sudah dirinya menyelisihi haju salaf dalam masalah itu, terus dia anggap orang lain bukan salaf karena tidak bersependapat dengan dia dalam hal itu. Ini lip lebih parah lagi kan, tapi kata Syekh dia tidak sampai seperti itu. Dia memang menyelisi salah satu dari prinsip salaf, tetapi dia tidak membangun al-walak wal-barok di atas itu. Dan dia loyal kepada manhajus salaf, cinta kepada manhajus salaf mengikutinya, dan meyak meyakinya sebagai prinsip dalam beragama. Tetapi jatuh kepada salah satu dari perkara-perkara prinsip di sisi salaf, maka kata Syekh dia tidak dikeluarkan dari kategori salaf karena kesalahan tersebut. Wala dan tidak langsung dikatakan mubtadi'. Wa inna ma yuqal tetapi dia dikatakan dia siapa di sini jamaah? Dia salaf. Tapi jatuh kepada salah satu per, salah satu yang itu merupakan perkara prinsip, menyelisih salah satu prinsip sah? salaf. Tapi dalam hal yang lain dia di atas manhaj salaf. Tetapi pada individu masalah, pada individu Asal min usuli salaf dia jatuh. Dia menyelisihinya. Tetapi yang lainnya dia dia di atas manhajus salaf dan dia juga tidak membangun alawala wal di atas penyelisihan dia tersebut. Maka dia kata Syekh tidak dikatakan mubtadi tetapi dikatakan wafakoh ahlul bid'ah fi kadha wa kadha. Dia telah ya sama mengikuti ahlul bid'ah dalam bab itu. Liatabayyan dha'fu qawlihi. Kita perlu terangkan hal itu supaya orang tahu kelemahan pendapat dia tersebut wala yuqal huwa mithlum tetapi dia tidak dikatakan mereka dia sama dengan ahlul bidah ah. wala fi hukmihim dan hukum terhadap dia tidak sama dengan hukum kepada ahlul bidah ah. ya apa contohnya nanti akan beliau sebutkan contoh-contohnya kata beliau fa tawafarat fihi syurut wa intafat al mawani fa innahu kecuali syarat tabdi' sudah sempurna al mawani pun telah hilang mawani contohnya karena dia melakukan rupanya terpaksa, rupanya tertindas, rupanya tertekan. Makanya ketika Syekh Muhammad Al-Imam guru kami membuat surat perjanjian jami, hidup damai dengan Syiah meledak dunia. Ya. Anak-anak kecil menghukumi beliau Muhammad Al-Imam tidak lagi Syekh dipanggil, Muhammad Imam, Muhammad Imam, Muhammad Al-Imam. Mubtadi Syiah bahkan menuduh syi'ah Ya. Mereka enggak tahu saya di sana. Pernah kita pondok diserang pakai minimi brrr, sama Syiah. Ya, saya hidup dan saya dengar langsung di pasar Syiah Makbar diserang pakai minimi di atas mobil brrr, ditembak pondok. Dipancing supaya kita balas. Kalau kita balas, mereka punya alasan untuk membombardir Makbar seperti Damat. Damat dibombardir sampai sekarang hancur. Tanya Abdul Beliau yang hidup di sana. Di Damat. Syekh waktu itu langsung lari Menarik beberapa pengawalnya Yang bawa senjata ingin balas, jangan balas Memang itu yang mereka tunggu Datang tokoh buat kesepakatan hidup damai teng teng syekh ada di pasar makbar Udah berarah ke mahat Eh. Dan kuat syekh diaman Coba lihat sampai sekarang negara teluk Belum bisa menyelesaikan peperangan terhadap syekh di diaman Kuat syekh diaman Apalagi di syekh Di syimal. Ketika Syekh Limam buat wasiqah itu, ribut. Langsung boleh difonis Ahlul Bida'ah, Hizbi, Syiah oleh sebagian orang. Tapi anehnya sebagian mereka yang memfonis Syekh sebagai Ahlul Bida'ah, ketika dia lewat pos-posnya, dia bilang juga, Anak tabak Imam, anak murid Syekh Imam. Biar lewat. Taif Allah Al-Musta'an. Qal yeah. pada Syekh sebelum buat tausid itu, kitab beliau tentang Syiah itu luar biasa. Kenapa mereka sasaran Syekh Imam? Karena Syekh di Yaman yang paling banyak menulis kejahatan Syiah secara sejarah dan pantahan terhadap Syiah adalah Syekh Imam. Sampai-sampai beliau enggak bisa keluar sembarangan dari pondok, dijaga luar biasa. Ya. Maka mereka memberi tekanan luar biasa kepada Syekh Imam. Syekh Imam melihat masalah, maslahat beliau ingin menyelamatkan nyawa ribuan santri. Iya, santri Yaman, santri luar Yaman, ya dan juga kemaslahatan dakwah ke masa depan. Kemudian kata Syekh Qila di Abi Abdullah Ahmad bin Hambal dikatakan kepada Imam Ahmad rajulun muhaddithun yuktabu anhu alhadith qala man shaida anna al'asharata fil jannah fa huwa mubtadi' fasta'dhama dhalika ay al'imam Ahmad wa qala la'alahu jahil la yadri. Wa imam ada seorang ahli hadis Orang mengambil hadis kepadanya tetapi dia berkata barang siapa yang memastikan al asyrah Sepuluh sahabat yang sudah dipastikan masuk syurga oleh Nabi dalam sebuah majlis. Makanya dinamakan mereka al asyrah Syar karena dalam sekali sebutan. Yeah. Dalam sekali sebutan sepuluh orang. Barang siapa menyatakan mereka dalam syurga maka dia muktadi. Imam Muhammad terkejut. Kok bisa ada ahli hadis berkata demikian? Apa kata Imam Muhammad? Kalau kita amuk ah, dia itu. Tidak jelas dia itu. Sudah tinggalkan. Apa kata Imam Ahmad la'allahu jahil la yadri. Bisa jadi dia jahil, enggak tahu. Bisa jadi hadis Nabi tentang fonis 10 sahabat masuk syurga itu enggak sampai ke dia. Lihat ketiga mereka menerapkan kaedah sebelumnya, kaedah di atas kepada individu orang. Jelas ya? Kemudian kata beliau wasu ila aidan. Imam Ahmad juga pernah ditanya fi man lam yuthbit khilafah Ali. Orang yang tidak mau meyakini khilafahnya Ali yaitu kaum Khawarij. Qala bi qaul hala. Ini ucapan yang sangat jelek. Zada Ahmad bin Hasan an Bakr an abihi qultu yakunu min ahli sunnah. Apakah dia dikatakan ahli sunnah? Qala Imam Ahmad ma ajtari an ukhrijahu min sunnah. Aku enggak berani mengeluarkan dari sunnah bisa jadi karena bisa jadi ta'awwala fa akhta. Dia mentakwil sehingga keliru. Karena ta'wil salah satu dari mawani' at takfir kenapa asyairah tidak ditakfir oleh para ulama karena maniknya ada yaitu at ta'wil bukan ilhad bukan inat beda dengan jahmiyah memang mereka inat menolak langsung ya jelas ya eh? kemudian kata beliau waqala ahmad bin mani al-baghayi rahimahullahu taala man zama anhu al-quran makhlufahu wa Jahmi wa man waqafa fihi fa in kana mimma la yuqal la ya'qil mithl al-baqalin wal nisai wa sibyan sukitat anhu wa wa'allim -wa Barang siapa yang menyangka bahwa Al-Quran adalah makhluk maka dia jahmi. Ini tidak ada bahasa basi. Tapi kalau dia tawakuf. Ya, al-waqfu bil Quran, jangan antum kira maksud, kalau antum melihat kalimat al-waqfu bil Quran, al-waqifuna fil Quran, jangan antum ingat waqaf bab tajwid. Ya, tapi yang dimaksud dengan al-waqifuna fil Quran, orang yang tidak mau menyatakan Al-Qur'an kalamullah ghair makhluk. Kalau ditanya Al-Qur'an dia diam. Mak Al-Quran kalamullah ataukah makhluk? Dia bilang, ya Al-Quran. Ya. Dia wakaf. Tidak menyatakan makhluk. Tidak, tidak juga menyatakan Al-Quran gairu makhluk. Ya. Dia tidak menyatakan makhluk. Tidak pula menyatakan gairu makhluk. Wakaf. Ya. Maka kata saya, kalau dia orang yang memang tidak berakal. Contohnya orang yang sibuk dengan jualan. Penjaga toko, anak kecil, orang wanita. Maka didiamin dan diajarkan. Artinya apa? Perlu iqamatul hujjah. Untuk menghukumi dia dengan suatu sifat harus tawafur asyurut wa antifail mawa Syarat-syaratnya harus sempurna dan penghalang hukum kepadanya itu telah hilang. Kemudian kata beliau waqala al-imam Ibnu Taimiyah rahimahullahu taala fi bayani man huwal mubtadi cha imam ibn taymah juga berkata ketika menerangkan siapa itu mubtadi wa mithlu haula idza lam yaj'alu ma mabtada'uhu qawlan yufariquna bi jama'ati almuslimin wa aluna alayhi wa yu'adun kana min naw'il khata'i wallahu subhanahu wa ta'ala yaghfiru lil mu'minin khata'ahum fi mithli dhalik mereka ini yakni ahlul bidah Apabila kebidahan yang mereka buat, ucapan mereka tersebut, yang bidah tersebut, yang dengan ucapan tersebut mereka telah menyelisih keumuman kaum muslimin, tetapi mereka tidak membangun al-wala wal barok di atasnya, maka itu sekedar dikatakan sebuah kesalahan dan Allah akan mengampuni kesalahan kaum mukminin yang seperti itu. Syekhul Islam jemaah. Ada yang berani menyatakan beliau mumayyiz enggak paham manhaj, Ya. Kata beliau wali hada wa qafi mithli hada katsirun min salafil ummah wa imatuha lahum maqalat qalu habis di Ini masih ucapan Syekhul Islam. Wa hiya tuqalifu ma thabata fil kitab wa sunnah. Kata beliau sebagian ulama salaf juga jatuh ke dalam hal itu. Mereka punya ucapan-ucapan yang mereka ucapkan dengan ijtihad dan itu bertentangan dengan ayat Al-Qur'an dan hadis bekilaf man wala muwafiqahu wa ada mukhalifu kecuali dia sudah membangun alawala wal di atas itu orang yang mengikuti dia dalam pendapat itu dia wala dia berikan wala orang yang menyelisih dia dalam hal itu dia dia musuhi dan memecah belah kaum muslimin dia mentakfir dia mentafsir orang yang menyelisihinya tidak tidak uh, sebagaimana dia menyikapi orang yang menyekopatinya menyekap menyekopatinya dalam hal itu maka ini baru dikatakan muhtadi dia sudah membangun al-wala wal barak sudah mentakfir sudah mentafsir orang yang tidak setuju dengannya menghalalkan uh, darah atau pernah mem menghalalkan membolehkan untuk memerangi orang yang menyelisihinya maka orang-orang yang seperti inilah orang-orang yang memecah belah umat kata beliau. Jelas ya mah? Ya. Yang enggak ikut jihad. Misalkan dulu kayak jihad Ambon misalkan. Yang enggak ikut jihad Ambon bukan ahlus sunnati wal jamaah. Bahkan mayat, berani menyatakan itu bukan fardhu ain aja langsung dikeluarkan dari sunnah. Ya, yeah. padahal kita lihat perbincangan ulama tentang jihad Bosnia. Rata-rata ulama awal Bosnia menyatakan jihad syar'i. Syahbani sendiri tidak. Apakah para ulama mengeluarkan Syahbani dari sunnah? Ya, yeah. apalagi jihad Ambon yang di masa itu perselisihan terjadi di kalangan ulama. Jawaban-jawaban yeah. para masyak yeah. dengan syarat-syarat yang tidak diterapkan. Yeah. Dan di masa itu bukan sekedar orang yang tidak mau, orang yang menyatakan tidak syar'i jihad ambon sekedar enggak mau ikut pun skapi saat itu. Oleh sebagian mereka. Kemudian kata penulis rahimahullah taala waqala fi bayan ishtirati bulughil hujah fil hukmi ala mu al muayyan bil bid'ah, "Jika raita al maqalat al muqtaqir sadar min imamin qadimin, seorang imam yang lama, maka dimaafkan li adabi bulughil hujah lahu." karena memang hujah belum sampai kepadanya. Fala yuktafar liman hujah man yuktufira lil awal. Tapi jika ada orang yang berkata dengan perkataan yang sama dan hujah sudah sampai kepadanya maka tidak dimaklumi. Fala hadza man balagat ahadith adzab al wa idza ankara dhalik. Oleh karenanya orang-orang yang menyelisih menolak hadis yang menerangkan adab kubur dia ditabdi' sedangkan Aisyah kata beliau tidak tubadda' Ya, ketika beliau mengingkarinya. Wa nahya mimman lam ya'rif bi annal maut yasma'una fi quburihim. Tatkala mereka belum mengetah, karena mereka belum mengetahui hadis-hadis yang menerangkan bahwa orang yang telah mati di sebagian waktu mendengar di dalam kuburan mereka. Fa hadza aslan azim fatadabbaru fa innahu nafih. Maka Syekh sebutkan kesimpulan di sini. Habis waktunya. Masyaallah. Baik, kita baca terakhir satu menit lagi ya. Kata beliau perhatikan halaman 46 Wanuk nuqtatul masalah kesimpulannya kata syekh dari siapa kesimpulannya jamaah dari syekh ya annal muayyan qad yatakhallafu anhu adh-dham ba individu orang yang menyelisih salah satu dari prinsip salah terkadang dia tidak bisa dicela ya wal hukmu alayhi bil ibtida terkadang tidak bisa kita katakan dia mubtadi kenapa li fawati syart karena syarat untuk menerapkan hukum kepadanya belum sempurna. di mana? Atau karena adanya mana? Wa fihi kaiman. Walaupun perselisihan yang dia lakukan itu kesalahan yang dia lakukan itu sudah layak dikatakan orang itu ahlul bidah secara umum. Tapi ketika kita menerapkan pada individu, terkadang dia belum bisa dikatakan muqtadir. Jelas ya. Contohnya misalkan kalau kita katakan lihat secara umum orang yang bersaudara dengan Syiah menyatakan mereka dan kita adalah satu orang mereka adalah saudara kita Ya kita seagama pada akidah syiah kan enggak parah. Secara umum kita baca enggak mungkin yang berkata ini alusna pasti alu beda. Tapi ketika yang menulisnya Syekh Al Imam yang sebelum menulis itu beliau seorang mengajak kepada sunnah kitab-kitabnya tentang syiah sangat jelas. Maka di sini telah letaknya para hikmahnya para ulama ketika menerapkan hukum kepada individu orang. Jelas ya. Contohnya juga Affan bin Muslim, salah satu gurunya Imam Bukhari. Ya Imam Ahmad juga. Salah satu gurunya Imam Ahmad beliau didapati pernah membaca Al-Quran di atas kuburan disampaikan kepada Imam Ahmad kata Imam Ahmad tinggalkan dia biar saya yang kasih nasihat buat dia tidak boleh disikapi oleh muridnya tinggalkan beliau biar saya yang kasih nasihat beliau lihat mimman sabat fil mehna karena Afan bin Muslim termasuk ulama yang kokoh ketika terjadi mihna hal Al-Quran ya dikenang dan menjadi sebuah pertimbangan jasa beliau terhadap sun sunnah ini sikap ulama dalam masalah terkait individu orang yang menyelisih salah satu dari prinsip salaf yang dia di atas manhaj salaf dalam selain hal itu. Kemudian kata beliau, "Wa inna insan idza anu hawa nahwi kecuali dia adalah orang yang sudah tahu kebenaran atau memang sepele tidak mau mempelajarinya atau berpaling darinya karena hawa nafsu bukan karena faktor lain." maka orang yang seperti ini diterapkan hukumnya amma wa aslu hadza an hukm al khitab hal yathbutu fi haqq al mukallaf qabla an yablugh demikian juga menerapkan hukum kepada seseorang yang sudah mukallaf itu boleh ataukah tidak sebelum sampai hujjah wal athar an la yathbutu al khitab fi haqq al mukallaf ila ba'da bulugh al hujjah risaliyah tidak boleh kita menerapkan suatu hukum kepada seseorang kecuali sudah menegakkan hujjah kepadanya karena Allah berfirman li unzirakum bihi wa man balagh dan juga Allah berfirman وَمَا kunna mu'adzibina hatta nab'atha rasula. وَلَقَوْلِهِ qoulihi ta'ala la an yakuna lin nasi 'ala Allah hujjatun يَجِبُ rusul. Wa mimma yajibu an yu'lam annahu laisa kullu man isdahda wastadalla yatamakkan min ma'rifatil haqq. Ini kaidah jemaah. Tidak semua orang berijtihad dan beristidlal dia mampu mengetahui kebe suatu kebenaran. Apalagi setingkat talib, setingkat ustaz sangat mungkin dia tidak sampai kepada suatu kebenaran. Eh. Setingkat para aja terkadang ada sebuah perkara yang dia menyelisih kebenaran mayoritas ulama salaf dalam hal itu apalagi orang yang di bawah mereka kualitas il ilmunya maka kata Syekh wa tawassal ilih terkadang enggak sampai kepadanya wala yastahiqul wa'id wa tabdi sehingga tidak tepat diterapkan kepadanya nusus wa'id ya nas nas uh, ancaman dan tidak tepat dikatakan sebagai ahlul Bin ilam man taraka ma'muran aw fa'ala mahdhuran min min mujtahida wastadalla fattaqallah mastata'akaana hadha huwa alladhi kallafahu Allah kecuali dia meninggalkan sesuatu yang telah diperintahkan atau melakukan sesuatu yang haram karena orang yang berijtihad dan berdalil kemudian dia bertakwa kepada Allah semampunya itulah yang telah ia itulah uh, maka dia, dengan itu dia telah melakukan sesuatu yang Allah bebankan wa hadza qaulul fuqaha wal aimah wal qaulul ma'ruf an fil ummah inilah ucapan para fuqaha dan imam-imam dan inilah ucapan yang ma'ruf ma di kalangan salaful ummah dengan ini kita selesai masyaallah saya ada dua halaman lagi ha baik al khatimatul bahath baik kemudian kata beliau wa akhti binaql saya akhiri kitab ini binaklin dengan menukilkan ucapan Imam Ibn Taymiyah kata beliau man khalaf al kitab al mustabin wasunat al mustafiy Allah atau majma -ma alih salaf al umah khilafan la yudaru fihi fahad yuamnu bima yuamalu bi al bidah barangsiapa yang menyelisi ayat yang jelas hadis yang masyhur atau menyelisi kesepakatan ulama salaf dengan cara yang tidak mungkin diberikan uzur maka dialah orang yang kita sikapi seperti kita menyikapi ahlul bidah ah. wa misku khitabi hadzal mabda' at-tabi' ala amrin wa huwa Ya, intisari masalah ini adalah memberikan saya berikan uh, uh, sebuah peringatan tanbih yaitu anhu warajan ba'di a'imati salaf, i'laqu at-tabni ala ya. ba'd man khalafa min ghairi nadhar fi halih wa hal balagatu li hujja aw la. Ya, yaitu ada ucapan sebagian ulama salaf yang mereka mu, mu, ma, ma, mengumumkan kalimat tabni ahlul bidah kepada sebagian orang yang menyelisihhi dalam sebuah perkara tanpa melihat kondisi dia apakah sudah sampai hujah kepadanya ataukah tidak terkadang kan ada ucapan seperti itu maka beliau akan luruskan apa maksudnya itu kata beliau wahadil mawaqif min ba'dhi ma salaf tu'addu min qadhayal a'yan itu termasuk qadhal al a'yan misalkan ada riwayat Abu Daud bahwa Imam Ahmad ketika ditanyakan dia imam ada orang yamshi ma ahli al bidah fa hal yusallam ada orang sedang berjalan dengan ahli bidah apakah saya boleh memberikan salam kepada orang ini bukan ahli bidahnya orang yang berjalan dengan ahli bidah kata syekh jangan Ucapan ini nampaknya umum kan? Ya, tapi kata saya itu bisa jadi qadhayal a'yan karena memang Imam Ahmad sudah tahu itu orang yang berjalan dengan ahlul bidah. Datang antum antum terapkan langsung secara umum. Ada seorang ustadz tiba-tiba isi pengajian di situ ada ormas ini, ada ormas itu. Berarti berjalan ahlul bidah kata Imam Ahmad tidak diberikan salam dan ditinggalkan. Padahal bisa jadi itu undangan pemerintahan. Undangan aparat setempat. Tiba-tiba dipotong, naikkan berita. langsung dituduh oleh sebagian orang berkoalisi dengan ahli bidah. Yalah ya, ya. kami pernah ngisi kajian di suatu pemerintahan instansi. Begitu kita sampai langsung ditarik poster malam merayakan malam nuzulul Quran. Kita udah duduk di situ, angkat tinggi-tinggi. Gimana tuh? Kalau kita langsung afan bidah bidah ana pergi. acuh dah Pak. Nah, kalau sempat ada salafi sejati lihat foto cekrek masuk Facebook berkoalisi dengan ahlul bidah. Selesai. Ya kan? Nah, maka kata Syekh, wa ala hadha fa yuhmal kalamatu salaf ala annahu kharaja khitaban li muayyan ya'lamuna hala wa annahu qad balagha hujjah. Kalau ada ucapan-ucapan ulama salaf, kok seakan-akan mereka memutlakkan kalimat tabdi, maka ketahuilah itu qadaya muayyan karena ketika beliau mengeluarkannya sudah tahu itu orang dan beliau sudah tahu bahwa hujjah sudah sampai kepadanya. Maka kata beliau, Uh, Ucha uh, Syekhul Islam Ibnu Taimiyah menyatakan waqatin min ajwaatil imam Ahmad. Kebanyakan ucapan Imam Ahmad wagairihi min al-a'imah kharaja 'ala su'alin sa'in qad 'alimal mas'ul halah. Yang telah diketahui kondisi orang yang ditanyakan. Uh, kharaja khitaman min ma'yan. Seperti nabi ketika ditanyakan tentang safar, sebagian hadis beliau menyatakan satu hari perjalanan, sebagian hadis yang lain menyatakan setengah hari perjalanan, sebagian hadis yang lain dua hari perjalanan. Ya kan? Sesuai orang yang berta bertanya. Fayakun biman silatil qadha li ayat as-sadir anir rasul inna ma yathbutu hukma fi nadhiriha. Maka diterapkan ucapan seperti itu kepada orang yang semisal dengan itu, bukan diumumkan kepada seluruh orang. Maka pada akhirnya beliau menyatakan إني لأحمد الله سبحانه وتعالى وفقني لإتمام هذا البحث من غير حول مني ولا قوة وأسأل تعالى <سؤال> أن ينفعني به والمسلمين <سؤال> قد بذلت جهدي في إخراجي مختصرا على وفق قواعد أهل العلم وأذكر هنا أهم القواعد المستخلصة من هذا البحث وهي كما يأتي القاعدة الأولى مصدر تلقي عند أئمة السلف الكتاب والسنة والإجماع إني kesimpulan yang pertama dari kitab kesimpulan كل مخالف للسلف مصدر تلقي فهو من أهل الأهواء والبدع kesimpulan yang ketiga لا إجماعا منضبط إلى ما كان عليه القرون الثلاثة المفضلة السمبلانة yang الأصل الذي تبدأ عليه الجماعة هو التمسك بما كان عليه الصحابة رضي الله عنهم السمبلانة كلمة كل مسألة اشتهرت موافقتها للكتاب والسنة والإجماع تعد أصلا من أصول أهل السنة والجماعة Termasuk prinsip. Kalau ada yang bertanya, apa itu prinsip Ahlu Sunnah? Itu sebuah perkara yang dalil dari Al-Quran tentangnya sudah sangat nyata. Hadis tentangnya juga sangat jelas. Serta sudah ada ijma' di kalangan ulama' salaf dalam hal tersebut. Kesimpulan yang ke-6. mukhalafat asli min usul Ahlu Sunnah wal Jamah bid'ah. Orang yang menyelisih asli min usul Sunnah dikatakan Ahlul Bid'ah. Kesimpulan yang ke-7. al-akhdu bima syitaharat mukhalafatuhu lil kitab wa sunnah wal ijma' bid'ah. Ya. Yeah berpendapat berkeyakinan dengan sebuah pendapat yang menyilisi dengan al-quran dan hadis serta ijma itu adalah perkara bidah yang keempat nah ini juga sangat penting al-muayyan qadiya takhalluful hukmu alayhi bil ibtida li fawati syartin aw li wujudi mani wa in kana al-muqtadha fihi qa'iman Tetapi ketika kita ingin menerapkan hukum umum tadi kepada individu orang, terkadang tidak bisa langsung dikatakan di ahli bidang. Walaupun dia sudah menyelisih salah satu dari asal min usul di ahli sun, sunnah. Karena kondisi-kondisi tertentu atau alasan-alasan tertentu yang ada pada individu dia. Jelas? Wallahu alam isab, ini mudhakarah kita mudah-mudahan bermanfaat. Tentunya dalam mudhakarah saya tadi, pasti banyak kekurangan dan kekeliruan. Dan apabila ada kesalahan dan kekeliruan, mohon saya diingatkan. InsyaAllah ta'ala pertanyaannya antum tulis. Ana akan bacakan dan insya Allah akan dijawab oleh guru kita Ustaz Nur Ehsan. Saya yang akan membacanya insya Allah. Nah.